Hello, i omna i dam kim ciat hiam aw? Tuni-in ah aikhua kisuksiatna thu gen ding hi hang. Hih ka gen manna pen bang hiam cih leh, aikhua ka muh zia, hih Joshua-te gal dona ka muh zia pen, Joshua-te in Pasian thu a mang man a bek gal zo ding hi cih pen mukhia ngei maw? A thakin tuni, a thakin thang a. Tuni-in ah hih aikhua a suksiat dan pen en le hang. A suksiat ma-in ah Pasian in ah Joshua tha na pia hi mah in cih leh, tha cin nan hang in, lau kei in, lungkia kei in, gualzawhna pen nang kulhpih ding hi ci-in ah tha piak dikdek ciangin ah Joshua kalsuan thei pan, kalsuan ngam pan hi. Bang hiam cih leh, lelkhat le cih mah Joshua na lau thei hi. Tua ciang Topa na sia pen nang tawh om ta hi, kalsuan in ci-in ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah kalsuan in tha pia bek hi lo in ah maw, tha pia bek lo in ah Joshua tungah a sep ding zia zong hilh dikdek hi. Tun ah bang hilh, Pasian in ah gian khat na zang ahi ve, bang zang hiam cih leh, tun Joshua-te pen a galtai dan a kinei in ah maw, Ai-te khua, Ai khuapi ah galtai dan a kinei in ah, tua Ai khua galkap teng khempeuh in ah pen tua Joshua-te ne delh liauliau. Tua ma-in ah bang hiam cih leh, tua tengah a kibusim pawlkhat galkap, Joshua lamte na om ahi ve, a kibusim maw. A kibusim lam in ah, hih dan hi leh pen Joshua-te in galtai dan a kinei hi a, Ai galkapte in ah na delh phei suak. Tua teng tawh, tua a kibusimte in ah, tua sunga, amau tua khua sungate pen gal hi nawn lo ciang maw. Ai khuate in pen galtai ding ci-in ah um mawk ahih ciangin, tua tengah Joshua-te pen mi tam ahih ciang maw. Mi 5000 val bang ahih ciangin, 50000 val bang ahih ciangin pen Ai-te in that ding a delh uh ahi ve. A galkap teng khempeuh tawh maw, Ai galkap teng khempeuh paikhia. Tua ciang tua khua sunga om teng pen galtai a thei lo teng, galdo thei lo teng, nupi teng, naupang teng le papi teng ahih ciangin, bangmah siam thei lo teng ahih ciang, bangmah hih thei ngiat lo. Tua sunga a kibusim, Joshua-te a pai khit ciangin, a dang khat, Joshua-te mah a phuaih khat uh a kibusimte in ah tua khua pen na lau, na hal ding a kipan a meikhu pen van a kah toh ciangin ah, hih Ai khua galkapte in ah muh ciang lau uh hi. Lawngte pen nih tawh hong kuan hi cih thei uh ciang a tai uh thei lo. Ai khua lamah pai ding a kidelh, a pai sawm kei uh ciang, Joshua le a lawm, a galkap a lawmpihte in ah tua tengah mi teng khempeuh sat mang gai. A that mang gai khit uh ciangin, Ai khua a om nupi papi a vekpi khempeuh in ah 12000 a vek un ah na si mang, na that khin mang, mei tawh na hal uh a khua uh. Gualzawhna pen Topa a piakna tua. Tua a zawh uh ciangin Topa in ah bang ci hiam cih leh, Joshua in ah Topa i gen mah bangin ah tua Ai khua pen mei tawh na hal pah hi. Tua sungah pen ganhingte lak thei ding khuan pen om ta maw. Ganhingte la thei ding, tua lo dangte bangmah la thei lo ding ci-in ah Pasian in ah thuzilhna pia ciangin zong, tua na gal zawh uh ciangin pen, na zawh uh ciangin ah, na gal uh na zawh uh ciangin ah, a khua uh mei tawh na hal ding hi ci ngiat ahi ve. Mei tawh hal ding ci ciang, tua pen Joshua-te in ah zawh uh ciangin mei tawh na hal pah uh. Mei tawh na hal pah ciang vantung a kah uh ciangin bangci pah, Ai khua a galkap siamte in ah a muh ciangin lau pah ciang khua bawng pai phei kik sawm pah. Tua lau ta ahih ciang amau hangsan na om nawn lo ta hi ve. Pasian ciah cih pen lamdang mahmah maw. Amau galkap hang, a hangsante pen a lau thei ding uh a bangci phot hiam, meikhu van a kahtosak. Bang hang meikhu kahto thei hiam cih leh, Pasian in ah gen khin ta ahih ciang, Joshua in Pasian kiang pan kalsuan uh ahih ciangin, tua van a meikhu kahto thei pan ahi ve. Van a meikhu kah ciang amau lau pah uh ahi ve. Ka gen nopna bang hiam cih leh, Pasian i kalsuan a cih bangin thumang zia pen thupi mahmah maw. A thumanna uh hang uh ahi pah zia ahi ve. A zenzen in a bek uh a kuan hi leh zong zo lo kha mai thei peuh maw. Hi Pasian i gen dan a kalsuan lo hi zenzen leh a ci ka hi maw. Tua ciang Pasian i deih bang kalsuan bang a kalsuan uh, Pasian cih bang kalsuan uh ahih ciangin zo ziau ahi ve. Zo ziau ahih ciangin mi 12000 a sih khit ciangin ah, Ai khua a kumpipa man uh. Bangmah na si kha lo. Ai khua kumpipa pen amau na man pah ziau in ah, Joshua in ah bang na ci hiam cih leh, khuam khat tungah amah nisuah man hong khai in ah, tua teh sisak. Tua pen tu dong ciang om lai hi ci-in ah, tua suang ciang mawk mawk teh, a sihna uh suang ciang tu dong ciang om lai hi ci. Tua hi-in ah Joshua te tangthu i simsim ciang, Joshua i kalsuan zia thute i gengen leh i ka lungngaih tak ciang, a taktak a ciang gualzawhna pen thumanna sungah om hi cih zong kimu thei hi mate. Gualzawhpa Joshua in gualzo den kei cih pen Pasian thu na mang hi pen Joshua in. Joshua in a zenzen Pasian thu mang lo hi zenzen pen gualzawhna pen mu kha lo kha mai thei ding maw. Ahi zong Pasian thu pen na mu den ahih ciang na mang den. na gen den, na dong den, na kalsuan den uh ahih ciang a, hang takin na kalsuan ngam uh ahih ciang a maw. Tuni a tua ka thangahna le kong sawm nop khat a bang hiam cih leh, thumanna i cih ciang maw, khat veivei ciang haksa mahmah hi maw. Neu ci dik ahi zong haksa mahmah hi, Pasian thumang pen maw. Kei zong pen gospel i ciang pen Pasian in ah ei pen kam kisiam lo banah zong kam kipau thei lo e maw. Mi lakah zong nuam kisa lo khat vei ciang. Khat vei ciang hih ka kam tawm luatna in ah ka thanem thei zel. Ahi hang Pasian bang ci thapi zel hiam cih leh, na kam tawm mana hong zang ka hi hi, na pilna in ah na siamna hang hi zel kei, siamna pilna khat zong nei kei mah teh, zat zong zat ta kei teh, ahi hang na kam tawm mana na hong zang thei hi pan ing, hong ci zel na hi ve. Tua hi ciang a zat ding cih leh pen kei pen pilna siam lamah, Pasian lamah zat ding pen kizang thei lo ding. Ciang zong la lamah hi zong kizang thei lo ding. Kizat thei ding mun om lo. Ka kizat theihna mun penpen mah ciah ka kam tawmna hang bek tawh Pasian a kei zang thei hi cih ka kimuh ciang, aw, Pasian in kei tua hang bek tawh, tua ka kampau tawmna hang tawh zang ahih leh lungdam ing. Mi tampi tak pilin siamin nei mah uh leh a zang thei, Pasian a zang thei lo om mah hi leh, kei kam tawm penpen bangmah kizang thei lo ding. Nei le lamah a kipan ahi zongin ah, kam siam a kipan ahi zongin, la siam ahi zongin ah, khat zong nei lo hi mah leng, ka kam tawmna khat ciang tawh zat pen lungdam lua ing ci-in ah, khat vei ciang ah ka maizumnate beizia in ah ka thathak ngah thei zia ding. Tua ciang ah hih mun ah sanggam in ah, hih i sanggam lawm le gualte in ah kong gen nop bang hiam cih leh, i kalsuan ciang maw, khat vei ciang i thanemna khat zong maw, Pasian a tha piakna munmun zong ah i tha lak zel ding kisam mahmah hi ci gen nuam ing. Bangzah tan pilna nei a, na nei kei zongin ah Pasian zat mi na hi nak leh maw, na a ne chiat na thanemna mun khat ah pen bang na ci hiam cih pen ngaihsun masa in. Na thanemna mun ah zong Pasian in ah a deihna mun om ding hi ci zong kan thei masa in lan, Pasian tungah zong lungdam ko thei zel in ci masa na gen nuam ding hi. Tua hi ciang ka nuntakna le na i nuntakna sungah Topa'n ompih tawh tuni in ah ama thute mah limtakin ah ngai ni ci-in ah hong gen nuam ing ei. Thumang ding pen a kuamah peuh in ah hanciam ciam ni. Pasian thumang ni, nu le pa thumang ni. Tua ahih manin ah Pasian a na sem ding hi. Pasian a sepnate i mu toto ding hi ci pen gen zong kul lo in ah, Lai Siangtho in ah gen khin zo ta hi. Tua ahih manin eimah a pai Joshua te in ah Pasian thu a mang denna hang uh a gualzawhna ngah ding in ah, khuakim khuapang kumpite in na leng ah na lau kei ta uh ahi ve. Bangmah citak lo Israel mite deltak pen tua bangin ah a launa a hang pen thumanna hang hi ci gen nuam ka hi hi. A za ngai khempeuh Topa'n thupha pia seng ta hen.